Kulumbai ka taute buksano tini norong Dipok entertainment YouTube channel taute buksang tini norong thani kaisa kok thai tu buka obong kha Jampui hill Tripura ni North Tripura norok saimanna Jampui hill kanchanpur Dasda kanchanpur o area ni kok thai an thani sokpaika o kok thai rok hungkai thangnai December ni 2024 ni 30 tariko kaisa Dasda kanchanpur kanpui jagani mung kanpui 2 tekajak tongo kanpui 1 aro supply ni tuimaya tuyo road block khailaibani aro ni local স্থানীয় rok borok haike taute busong a jaga ni kaisa gotona ongui thangka belai khainu kotorma a jorao Jampui hilobu kaisa meeting tongmani sini tabuk MONTRI SANTANA CHAKMA Nrok Saimanna a area ni binubu kaisa meeting tongmani Jampui hilo a jorao thangmani jorao yang road block khailaijak haike tuimaya ni bagoi borok kanpui 2 o road block khaili tongmani Dasda kanchanpur Jampui hill o jagao ta mungkha kaisa Wanjwi bosongni borok bo Dasda kanchanpur ni JITU NATH ni bumung JITU NATH rok mangpiliwo no khana o borok boba haikai politics game thungpaika borok no asujogo SANTANA CHAKMA go back noi kaisa slogan rilika tui mayangoi lama bolok Khai Tani mo boba haikai slogan tisa paika norok mangpiliwo no khana already a jagao chini kungbaramang bomasa hapaigunadi obongkha CPM ni kuno ekta leader sungnai kotor beksele dugan roksi di tonguri dugan rok no kaisa ব্যবসায়ী aipano politics by gudul jok nai obo hai kok toma ge aro ni borok kebu sinia obo hai bini bumung JITU NATH noi rogoi kari laika ge bini extra photo bukroi je aro road block khaipuro je nukjakmani o photo siminu mankha bo SANTANA CHAKMA no ba BJP no chaje gangoi kaise kajinu CPM ni borok na chaje angoi a sujugo SANTANA CHAKMA no lasimung rika boronam aro ni slogan rinai no misguide khayoi SANTANA CHAKMA go back HIN RINAI mastermind iko o borok JITU NATH Wanjwi bosong ni borok Dasda kanchanpur ni bo aingo saptahik bazar itlanglangui phalayo abo hai hini kok toma sopai daute busong abo hai kuno aroni local janasadharon ni abo hai kok kuroi sudu borok tuimaya ni tuino water supply tui ek khaksa digi mani tongo te khaksa digi maya abono puron kharina ni bagoi simi borok dabinar mani a jagao misguide khayoi lasimung ririkha sakni borok no 10 je JITU NATH abono tui borok hai a go back man no rosai na phika tini an thani message sopaika thangnai December ni 2024 ni 30 tarik paithak digibo je borok aro road block Khai Tani je misguide khaijagoi go back man no borok rosai na kha misunderstanding thangka buini bosong ni borok ni kok bai kok recording roganar sopaika norok sigam pule kisisa recording khnaina gadi abun pore borok rosai na mani video bu khai anar sopaika norok pura painai kai sinai Singa pula recording kisa norok khanai nai gardi aroni taku khorsa ano voice message tikai sahoka abo wansan mumungke JITU NATH bini para hangkai Dasda bazar exact village to saimeya ke borok khoroksari ব্যবসায়ী abori ব্যবসায়ী khainen phaimanse saptahik bazar odino 30/12/2024 abo bazar যখন ক্লোসিংমান পরে bo parani buri rok je tuini bagi lama ka suthani bo phaya jagao group leader ongoi misguide khaika SANTANA CHAKMA go back SANTANA CHAKMA murdabad abahi khebo mane politics ni phaisingo langoi aroni je buri rok no borok bujia saimaya abo je bo slogan ta samani meaning tamo abo bujia borok bo bai baksa baksa no SANTANA CHAKMA go back SANTANA CHAKMA murdabad hinka khona ka taute buksong voice message serai saka aro misguide khaijakka sini borono thungka obo hai kunu SANTANA CHAKMA no borok samaniya borok sudu sanan naimani tui mayangui tongmani tui no somadan khairinani ba tui no suno rinani bagoi jeto water supply bosor kaisangka aro mani tongu khaksa digi mani tongu kanpui 1 village mani tongu ongkai at 2 village kai maya absuk sanani chi a jagao misguide khlairi go back rokni kaisa slogan tisarika J1G bosongni borok JITU NATH oboni bagoi borok abono rosaina ka taina kar busanka norok of video no puilan sim paithak jora norok painai di ang bisi kok sanan thanglia norok buka hangkai bujidi tai saimanan khaidi borok chung thaitir prasarong no boba kai useless khai bahai use khai sungno bahai thoki bahai sungno burbok sramui sudu kanchanpur chimia Dasda kanchanpur Jampui hill chimia joto area Agartala Khawai Dudipur Sabrum nini Gandasara Orbuk obahai monu ampasa kobangma jagawano chungno obahai kai tini sukjora thoki uitong abono sung silaina nangnai borong ni kok bai jebro phano sung
ta thangdi borok kha sungno jesa kai panu suprunai sini man tai sok tai man nan puru kai borok kebeng nai o jinis no sungwan sona nai dauk te bok som hai ke noro ko video no puila ni simi pai thak jora jet borok rosai namani kok thairok sakramani tai nakar sanmani santana chakmano o video rok norok naina di borok kaisa video khai anthari clip rohoka obono nai ani kogno ron mutak sinu jotono no kulum baikha khibo 30 tarik 12 mas 2024 salo sombar ni saroyo jung bono satan jio nai saulai ye madam na nai saulai mane se bono lekhari ni he jung jung lai yo bono nai saulai tongo abo nem si yo jung kaso lai ha bono mahingke slogan ro rie no bono hine ha mahingke jung ta o sani jung no ke bong phe pai thang go back ni ha mo da ba ni ha jini madam ni sakao jongbo thaini go ka thaini samono bin sakao jona sa rajarana ko khama khene untho mane kausa akhe tre biskangwa jini madam jonaro kahama ke phaine untho jini projana bung jona tre naikol phaine untho ke toini beparo pho no untho tre haba tora ni mani umpho no untho jini tre proja bang phai phima man ba pandao pho no untho bo tre ka bo phio jini madam ni sakao akhe bo toini toye pho no ano jongbo wo tui khau choi maro le sai bo paya ai chu duita rong jing ba jaya khau bo phaine noita dosta eke so phai me yang tuman ba ye bono chongma nai singlai mse bono muha hamya khet ma pong ya bono a samone ba ye chini mang ba ye chini khogra mode yo chini montri mode bono jongnai samse tre bina jongnai samya bon ba ye jongbo de ke hindi kono olai tha jong je bo ka soye hamkau hamya kono jongmai lai tha bini sakao jong khona sayo biskangwo bung jodi jono kahama ke nai phaya angkhe biskangwo bung jodi kahama ke bung jono phaya nai phaya ang sinkhele jonghono biskangwo ne tre ma khipinai nong ha bodi no ma khipinai bodi no jong ma khipinai jono kahama ke phaya mane borowo toini beparo de tre ni beparo de bung jono phai nai phaya angkhe jong bodi ke no ma khipinai bo toi kono jong 15 tarik ne msiyo clear khenai no chini video sarpo phaya jono video sarpo phaya de video sarpo jono phaya sa koina ha jongmane ha ke biskangwo tre bung ko na phai nai phaya ungko jono boso no ani kono